Magdungag ko og saging maigsoon kay abot na ko diri wa naman ko'y budget sa paniud to. Way kanon daris bukid. Lungag ta. Maglungag ta ning saging kay na may makaon. Una lang ning itakal para makakaon ta. Aron tambalan niya tong kagutom subida diri ah. Yung agad pila ka buok kan sayang man po di na mahurot. May na lang nilis bukid pahinggon ba inig. Kuan diri ah anis bukid na ay ma dungag hinugna. Dungag ra tag pila ka dawin. Igo ras to ang kagutom. May na ni paniudto naman diri bukid ning saging ug way bugas. Mao na ni paniudto na mo. Ni mangitag kuan padisa na nig ulos buwad karang goodbye head. Kuan na kay ni. Ami na kayo ni basta na ulo sa kanang buwad, Paris, kawarat-parat ba. Kinsa may nakarelate diha karang nas bukid nagpuyo, mora gyud niya tong kalipay, saging, dungag, malanghoy. Panay lain pa, nangalagot mo ras bukid. Tama ra to kay